Kapan mara kejing song nrokoro nugi man kana kroksa takuk ni YouTube channel ke YouTube channel ni bini bumung ngai tamon naidi o jaga The Secret Love Naidi ini desa bo kuluka ke bini channel tabo brok ngai tango ke nrok bini channel no subscribe khlai paidi bini channel ke 5504 bujika ke bini neng kai $8.95 angka get tabuk bini ang tam kai ganga nong punu gana bini mo manage tax information boang bono ang khlairika gendro ni kebo khlaya ko ga no khlari mano proof ng bini obo tam ne bai khaina ngai o dollar cutting ni bagai dollar $100 ni bising $70 bro cut khai chiwo jodi o tax info form submit kaya kai tahu ke bini te tam nangko o jaga your payment are currently on hold action is required to release payment mokhai o identity verification khane nango tam ni bagi hinke Google Adsense pin mana ni bagai mane Google Adsense pin apply khane ni bagai gabono tini no phununai gam bagi changcham khane action button click khane action button click khaman ya glo hangkai o jaga verify now nar nugi man kana o jaga jeng verify now click khai kable go jaga verify identity with person being verifying jo ge verifying jo likhai ka hangkai o jaga tamo o jaga India ta select kunjo India select khai di ge o borong ni tam document nang obo khainan bagai Aadhaar card nangnai driving license nangnai sorry tongore Aadhaar card nangnai driving license nangnai national ID PAN card ba passport voter ID card o je 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 o 6 ta document ni bisingo jeba kaisa document nangnai no nini Aadhaar card tongnai na hai diba engkai boini PAN card ok simi baksa tongla haipono mo voter ID card bai Aadhaar card lai jotoni tongnai je vote card engkai guys o jagao Aadhaar card nang click khani do ngangka o jagao bumung nukjaknai je YouTube channel ni bumung get bini date of birth ang obono photo pop khlai fill khai pane bini man nangnai day nangnai te year nangnai engkai aboni yaglo engkai adani je address tong tola fill ma khani do kang mono skip khainai ang joto fill khai painai aboni yaglo engka kaino o digi locker ro thangai tamma khani saidaman nini Aadhaar card fill khaya kanai jeta jagao pin rina nango digi locker ni pin riya kanai send kari kang kaino tabuk tam nai mo continue ngai do o jagao ang OTP rohoka je YouTube engkai bini ang continue khainai ang abo skip khaike gabon yaglo engkai tam nai nang o jagao pin ma sanamnai engkai nang o jagao pin ma sanamnai engkai pin sanamna bagai tamma khainai nai o jaga forget to marnai bijigada forget mane muito ma to kok krui gang forget ri painai forget rimani yaglo gang kainai de jaga forget security pin no renai or pin 6 digit nango okay o jaga date man year nango ang obono click painai okay abon yaglo gang kai ang pin renai riya kanai de jaga o allow khaidi OTP no riya kanai get allow te se allow khaidi allow khaiga ganai di bini system mo process ngai thango ngai kijan wait khaiga ganai di o jaga thank you gai finally iko complete ka verify your identity baba hai ke khaiga ganai di action button click khaina na phunuka gai obo to nigi je borok ni YouTube channel bono face certification ma khayo face no right waisa left paisa ma haike ai mo sai ma khayo jemon example na dio jaga omo hai ma khayo abon yaglo no verify your identity ngi thamai hi identity complete taboke tam sini next step ngi sini jeta Google Adsense pin phainai pin phaipuru hunga ngai sing baba haike verified khainai video man khang khang nong no phunuknai je jara katal YouTube channel khuluk mai rong bagai most very important video norok video no nangja ka hangai tam kainai like khladi nong ni friends no share khladi tei busu jaga comment box thang comment khlai sadi
tinor bahai subachu ba help nangi tongke ang korongdi WhatsApp number description ro jak asuno hamba.